Eğer son zamanlarda şu veya bu sebeple sosyal medyalarınızdan birini kapatmayı düşündüyseniz, biri size bunu yapmanız gerektiğini söylediyse ve bu sizin aklınıza yattıysa veya çok saçma bulduysanız doğru yere geldiniz. Bu hafta verilerinizin neden ve kimin için önemli olduğunu konuşacağız. Son 5-10 senedir giderek artan hızla gerçek fiziksel hayatta yaptığımız eylemler veriye dönüşüp depolanıyor ve kullanılmaya başladı. Bununla bağlantılı olarak da veriler bizim için önemli bir gündem konusu oldu. Bugün biraz bunu konuşacağız. Çünkü bu özellikle son WhatsApp hadisesiyle birlikte tekrar gündeme geldi ama son gerçekten 3-5 senedir çok fazla dönem dönem gündeme gelen bir konu bu. Veriler gerçekten önemli mi? Bu benim de kendi içimde düşündüğüm, arkadaşlarımla sohbet ettiğim bir konu. Ve zaman zaman acaba bu konuda mahremiyet konusunda, verilerin gizliliği konusunda çok mu abartıyorum diye düşünüyorum. Biraz bunun sohbetini yapacağız bugün ve verilerinizin kim için niye önemli olabileceğini konuşacağız. Bu verileri konusunda endişeli olanların en büyük ve en temel endişe kaynağı, kaygı kaynağı bireysel güvenlikleri. Bireysel güvenliklerinden kastım da sizin istenmemenize rağmen takip edilebilmeniz falan gibi kaygı unsurları değil. Daha ziyade işte daha aklınıza gelmeyecek, daha planlı saldırılara maruz kalır mıyım gibi sorular. Bunların başında phishing saldırıları geliyor. Phishing saldırıları zaten biliyorsunuzdur, mutlaka mail kutunuzda geliyordur. Belli tanıdığınız, kullandığınız bir şirketin taklit eden mailler. İşte Netflix olabilir, Facebook olabilir, Microsoft olabilir. Bunlardan gelmiş gibi işte şu linke basın, bunu kazandınız veya acil önlem almanız gerekiyor, şunu yapın. İşte Mastercard'dan mail geliyor, işte kartınızın şurada kullanıldığını düşünüyoruz. Hemen şuraya basın ve vesaire vesaire gibi uyarı mesajları taklit ediliyor. Onlara bastığınız zaman da bilgisayarınıza işte kötü niyetli yazılımlar, işte şantaj yazılımları, ransomware dedikleri şeylerden bulaştırıp ciddi miktarlarda paralar almaya çalışıyorlar sizden veya işte çalıştığınız şirketten. Bu ciddi bir kaygı konusu. Dünyadaki şirketlerin %88'inin böyle saldırılara 2019 yılında maruz kaldığına dair istatistikler var ve bunların yarısından fazlası da başarılı olmuş gibi görünüyor. Yani ciddi bir ekonomik ziyanı olan ve hem birey olarak sizi etkileyebilecek hem çalıştığınız yeri etkileyebilecek, çalıştığınız yerde sizi zor durumda bırakabilecek bir saldırı türü. Ve bu saldırıların inandırıcılığı karşı tarafın sizin verilerinize ne kadar sahip olduğuna bağlı. Mesela gerçekten saldırıyormuş bir şirket üzerinden gidelim. Marriott otellerinde milyonlarca insanın bilgileri çalındı. Hasbelkader Marriott otellerinde konaklamış olun. Sizin oda numaranıza kadar size yazıp şu tarihlerde şu odada kalmıştınız. İşte şöyle bir şey unutmuşsunuz. Lütfen şuraya basın ki biz size onu geri yollayabilirim diye bir link gönderip sizi kandırma ihtimallerini çok daha kuvvetlendirebiliyorsunuz ve kendinizi saldırıya açık hale getirebiliyorsunuz. Bu bilgiler özel sektörden alınabileceği gibi devletten de alınabilir. Hatırlayacaksınız bundan birkaç sene önce milyonlarca insanın TC kimlik numaraları bir siber saldırı sonucu çalınmıştı. Tabi bireysel güvenlik denince insanın aklına aslında ilk gelen şey paylaştığım bir şey, yazdığım bir şey, bulunduğum bir yer sebebiyle yarın bir gün biri gelir kapımı çalar ve hadi bunun bir hesabını ver bize der mi? İlk insanın phishing'den önce haliyle aklına bu geliyor. Burada önemli bir sayıda insan şunu düşünüyor. Benim zaten saklayacak hiçbir şeyim yok. Devletin veya herhangi bir otoritenin benim bilgilerimden edinebileceği, bana karşı kullanabileceği bir şey yok. Dolayısıyla bunları mahremiyet kalkanı arkasına almanın hiçbir anlamı ya da buna çabalamanın gereği yok. Bu çok akla yatkın gelen bir söylem ve benim de zaman zaman aklıma yatıyor. Fakat burada şöyle bir risk var. Siz ileriye doğru yaşadığınız yerin sizden beklentilerine her zaman uymayı taahhüt ediyorsunuz. Yarın bir gün bambaşka bir düşünce şekli yaşadığınız yere hakim olabilir. Size çok ters olabilir ve buna karşı çıkma gücünüzü baştan veriyorsunuz ve çok güçlü bir tahakküm, otorite kabul ediyorsunuz üstünüzde. Bu riskli bir davranış. Onun da doğal sonucu sürekli otosansür. Belki de makul bir şey paylaşırken 3 kere düşünüyorsunuz. Aslında çok masum bir şey paylaşacaksınız, bir fotoğraf paylaşacaksınız. İşte 5 kere düşünüyorsunuz ne olur ne biter diye. Bu yaşadığımız toplumların, demokrasinin yeşermesi, daha gelişmesi için çok makul bir düşünce ve yaşam tarzını getirmiyor. Dolayısıyla bu alanda bireyi güçsüzleştirmemek, verilerin bu kadar özgürce dağıtımda olmamasının bazı faydaları olabilir. İşi biraz daha farklı bir tarafa çekelim ve ekonomi boyutunu birazcık konuşalım. Bizim sosyal medyada kullandığımız ve onlara verdiğimiz bütün veriler aslında o büyük ekonomilerin, büyük sosyal medya ekonomilerinin, ekosistemlerinin dönmesini sağlıyor. Ve bizim bu verilerden elde edilen gelir üzerinde herhangi bir hak ilan etme şansımız şu mevcut aşamada yok. Bu böyle gitmek zorunda değil. Bunun alternatifini öneren insanlar var. Mesela Jerion Lanier diye biri var. You're Not a Gadget diye bir kitap yazdı. Buraya koyacağım, aşağıya da koyacağım alıp incelemek isterseniz. Lanier gibi yazarlar alternatif yaklaşımlar öneriyorlar. Mesela önerilen fikirlerden bir tanesi sizin verilerinizden elde edilen kardan pay sahibi olmanız. Bunun için de işte çeşitli aracı şirketlerin olduğu bir sistem hayal ediyor Lanier.
Onu da ayrıntılı olarak başka bir videoda isterseniz anlatırım. Ekonomi tarafının bir diğer yüzünde şöyle bir şey görüyoruz. Bu otomasyon konusunu mutlaka duymuşsunuzdur. İşte hepimiz işimizin bir noktada yapay zeka veya robotlar tarafından alınacağını, işimizi kaybedeceğimize dair bir böyle bilgi bombardımanı altındayız. Ve bu hakikaten de doğru olabilir. Fakat bunun doğru olabilmesi için bizim sürekli ürettiğimiz bilgiyle öğrenen yapay zekalara ihtiyaç var. Ve bu yapay zekaların öğrenmesi için de dediğim gibi bizim sürekli bilgi üretmeye ihtiyacımız var. Madem bizim ürettiğimiz bilgiden çok büyük paralar kazanılıyor ve madem bizim ürettiğimiz bilgi çok da uzak olmayan bir zamanda bizi işlerimizden edebilir, o zaman ürettiğimiz bilgiden, veriden hak sahibi olmamız aslında o kadar da uçuk bir düşünce olmamaya başlıyor. Burada değinmek istediğim son nokta bilinmezlik. Ben hep daha böyle bildiğimiz, yaşadığımız örnekler üzerinden gitmeye çalıştım. Fakat verilerimizin kullanım şekilleri üzerinde sürekli yeni bir şey fark ediyoruz, yeni bir şey keşfediyoruz. İşte verilerimiz öyle kullanılıyor, böyle kullanılıyor ve bunlar bir skandal olduğu zaman bizim haberimiz olan şeyler oluyor genelde. Dolayısıyla bir sonraki adımda ne olacağını bugünden kestirmemiz illa çok kolay değil. Üstelik toplanan verilerimizin giderek daha kişisel olduğu, işte parmak izi verilerimiz, biyometrik verilerimiz, işte yüzümüz, belki genlerimiz de verileşecek bir noktada, çok da uzak olmayan bir noktada. Bunların toplanmasının sonuçları ve nasıl kullanılabileceğine dair şu anda bir ciddi bilinmezlik var. Dolayısıyla sadece bu bilinmezlik bile belki alarmist olmak için değil, belki çok paranoyak olmak için değil ama temkinli olmak için iyi bir sebep. Birazcık da toplumsal tarafa dönelim. Şu anda mevcut sosyal medyaların çalışabilmesi ve para kazanabilmesi için sizin orada azami süreyi geçirmeniz gerekiyor. Bunun sonucu hepimizi ilgi alanlarımıza doğru giderek nişleştiren ve giderek de sizin orada daha fazla ilginizi tutabilmek için en uç örneklerini bize sunduğu bir dünyaya bizi getiriyor. Dolayısıyla mesela işte kedi videoları seviyorsanız daha çok kedi videosu, basketbol seviyorsanız işte daha çok basketbol videosu ve onların da böyle en uçlarını görüyoruz. İşte en yukarı zıplayan adam, en hızlı, en güzel pas veren vesaire gibi. Hobi tarafında çok bir sorun gibi durmasa da daha toplumsal meseleleri konuştuğumuz, düşündüğümüz noktalarda sosyal medyanın bizi kodladığı yer dolayısıyla bizim önümüze attığı bilgiler giderek bizim toplumsal olarak kutuplaşmamıza sebep oluyor. Bu da yine bizim bir bütün olarak yaşamamızı, demokrasimizi etkileyen, zorlaştıran önemli faktörlerden biri ki bunun etkilerini görüyoruz. Tabii tüm bu verinin toplanması, bizim bu niş alanlara hapsedilmemiz, bizi iyice algoritmaların tanımasının bir diğer riski toplumsal dışlanma. Mesela bu Amerika'da yaşandı ama Facebook üzerinden kiralık ilanı veren insanlar, evlerini kiralamaya çalışan insanlar verdikleri ilanları çok spesifik kitleleri dışlayacak şekilde verebildikleri ortaya çıktı. Mesela işte belli dine mensup insanları dışlayan ilanlar verebilmek, işte belli renkli tenli insanları dışlayabilen ilanlar verebilmelerinin mümkün olduğu ortaya çıktı. Bu önemlice bir risk ve sadece sosyal medya üzerinde de geçerli değil. Mesela bazı seyahat sitelerinin PC mi Mac mi kullandığınıza göre size farklı fiyatlar sunduğu ortaya çıktı. Bu tabii hem bizim ülkemizde hem Amerika'da hem de demokratik olan herhangi bir ülkede anayasaya aykırı ayrımcı uygulamalar. Bunlar yine özel şirketlerin kar amaçlı yaptığı bazı uygulamalar veya işte bu platformların ortaya koyduğu araçların kötüye kullanımları diye düşünebilirsiniz. Bu kötüye kullanımı daha da uca götürmek mümkün. Bunun en yakın örneğini Cambridge Analytica skandalında Trump'ın nihayetinde seçimine giden süreçte gördük. Burada Cambridge Analytica denen şirket hem belli bir uygulamayı kullanan herkesin hem de izinleri olmadan onların bütün arkadaşlarının verilerini toplayıp bazı işte siyasi reklam kampanyalarında kullandı. Bu bilgilerin belli başlı önemli eyaletlerde polarizasyonu, kutuplaşmayı arttırarak seçim sonuçlarını etkileyecek şekilde kullanıldığı daha sonradan ortaya çıktı. Bunun Amerika gibi siber alanda öncü olan ülkelerde yapılabilmesi aslında dünyadaki birçok ülkenin bu tarz manipülasyonlara, bu tarz saldırılara açık olduğunu gösterdi. Ve bu önemli bir konu çünkü bizim bireysel olarak verilerimizi bu kadar rahat vermemiz daha sonra hiç öngörmediğimiz çok ciddi sonuçlar doğurabiliyor. Demokrasimizi, ülkemizi, yönetiş biçimimizi etkileyebilecek yerlere kadar gidebiliyor. Dolayısıyla bizim bireysel bazda yaptığımız, verdiğimiz kararın, beklentimizin, veriler üzerimizdeki beklentinin çok ciddi sonuçları olabiliyor. Bugün son değinmek istediğim konu yapay zeka. Yapay zeka dediğimde iki şey düşünmemiz gerekiyor. Birincisi bugün kullandığımız görev odaklı yapay zekalar. İşte Siri'si, Alexa'sı, bu tarz asistanlar veya işte belli bir görevi yapmak için yaratılan, ortaya çıkan yapay zekalar. Diğer yapay zeka türü bilinçli
ve yetileri en az insan kadar gelişmiş yapay zeka türü. Henüz burada değiliz ve buraya geldiğimizde muhtemelen bizim verilerimiz zaten artık gereksiz, atıl kalmış olacak. Fakat buraya giderkenki süreçte geliştireceğimiz yapay zekalarda bizim verilerimiz önemli. Dünyada yapay zeka teknolojileri için çok büyük bir yarış var. Bunun olmasının sebebi bunun şirketlere ve ülkelere ciddi bir rekabetçi avantaj getirecek olması. Özetle yapay zeka teknolojilerini en hızlı ve en iyi geliştirecek ülke dünyada daha fazla etkisi olacak ve bunların değerleri dünyaya daha fazla yayılacak. Bu önemli bir yarış, bireyler için de önemli bir yarış. Çünkü yapay zeka teknolojilerinin kötüye kullanıldığında nelere sonuç verebildiğini biliyoruz. Mesela Çin'de bazı yüz tanıma algoritmalarının belirli azınlıkları tespit etmek için kullanıldığı iddia ediliyor. Burada bireyler bazında da bir tercih konusu var. Yani verilerimizi kime verdiğimizin de bir önemi olduğu anlaşılıyor. Demokratik toplumlar veri toplamakta daha zorlanıyorlar ve onlar bu yarışta geri düştükçe de uzun vadede demokratik değerlerin dünyada devam etmesi zora girmeye başlıyor. Mesela Avrupa'da GDPR denen bir yasa çıktı. Bu yasa bireyin izni olmadan toplanabilecek bilgilere ciddi bir sınır getiriyor. Bu sınır sebebiyle toplanan veri miktarı da haliyle azalıyor. Azaldıkça bu yapay zeka yarışında geriye düşmeye başlıyorsunuz. Oysa verilerin çok rahat ve hızlı toplanabildiği, Çin gibi toplumlarda o örneği verdiğimiz için yapay zeka teknolojilerinde çok hızlı mesafe kat edilebiliyor ve bu yarışta öne geçmeye başlıyorlar. Burada birey olarak bizim dünyada hakim olacak değerlerin ne tarafta olmasını istediğimiz, yapacağımız tercihleri de etkileyecek bir yere geliyor. Dolayısıyla verimizin hem bireysel bazda hem toplumsal bazda hem de daha da yukarı çıktığımızda uluslararası rekabetin belirlenmesinde sonucunu etkileyecek seviyede etki yapabileceğini görüyoruz. Yavaş yavaş toparlayalım. Mahremiyet konusunda çok iyi bir yerde olmadığımız kesin. Çünkü zaten verilerimiz o kadar etrafa yayılmış vaziyette ki muhtemelen biri daha gelip bizden verilerimizi istediğinde tamam diyeceğiz. Zaten çok fazla da bir şansımız olmayacak. Fakat bunun böyle olması verilerimiz konusunda hak ilan etmemizin önünde bir engel olmamalı. Bunların ne kadar etkileri olabileceğini zaten konuştuk. Ve bu yarışı hiçbir zaman kazanamayacak da olsak sistemin tamamen bireyin haklarını hiçe sayan ve çok doğal şekilde bütün her şeyimizi alıp götüren bir yere evrilmesini engelleyebilecek önümüzdeki en önemli araçlardan biri gibi görünüyor bana. Ama siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Ne düşündüğünüzü hakikaten merak ediyorum. Bu söylediklerimin gereksiz kuruntu olduğunu düşünüyorsanız lütfen aşağıya yazın. Öte yandan siz de mahremiyetin önemli olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Lütfen onu da aşağıya yazın. Benim aklıma gelmeyen bir örnek sizin aklınıza gelmiş olabilir. Neden mahremiyetin önemli olduğunu düşünüyorsanız onu da benimle paylaşabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.